Wel, croeso cynnes I bob un yma eto heno. Mae'n hyfryd gallu cyd-gyfarfod gyda yn gilydd o dan sŵn y gair glwswn ni amdano fe bore yma, gair na sydd yn wirionedd. Fel chi'n gweld meirion sy'n arwain y cyfarfod heno, gweddio bendith Duw arno fe. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi I aros, I gymdeithasu, I rannu gyda'n gilydd. Sawl un ohono ni heb weld yn gilydd ers dipyn, lle cyfle I ni ddalan ac I rannu bendithion Duw gyda'n gilydd. Yna, o ran trefn yr wythnos, cyfarfod gweddi nos Fawrth, a nos Fawrth bydd e'n gyfle I ni I jyst rannu fo'n gilydd bendithion, neu falle hyd yn oed ambell I beth sydd wedi bod yn sialens dros yr wythnosau diwethaf. Mae sawl un ohono ni wedi bod mewn cynhadledd, neu gwersyll, neu ymgyrch. Wel, bydd e'n gyfle I ni rannu gyda'n gilydd bendithion yr wythnosau, ac yna cyfle I weddio gyda'n gilydd wedyn. Felly mae hynny nos Fawrth ac yna Sul nesaf byddai'n arwain y bore a'r hwyr. A bydd dim ysgol Sul nesaf, ond y Sul wedyn byddwn ni'n ail gychwyn gyda'r ysgol Sul. Ar ôl y cyfarfod, fel o'n i'n gweud, cyfle I gael paned, ond hefyd bydd yna gyfarfod byr I drafod gwaith y dysgwyr. Mae pethau yn gyflym nawr yn dechrau tymor newydd o ail ddechrau weithgareddau. Wel, bydd cyfle I drafod gwaith y dysgwyr ar ôl yr oedfa. Mwy na thebyg I wneud fan hyn, neu yn yr ystafell ochr. Bydd cyfle I drafod. So, os oes diddordeb gyda chi, falle bod chi'n gwybod beth sy'n digwydd, dewch i'r cyfarfod yna, cewch i'r cyfarfod yna, jyst I glywed, fi yn credu bydden nhw'n gwerthfawrogi cael fwy o gymorth. Felly, os chi'n teimlo Duw yn gwasgu arnoch chi, wel, llai gyfrannu fyna, cewch i'r cyfarfod os gwelwch yn dda. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, I ni yn diolch bod ni'n cael troi ato ti fel gafon ni'n atgoffa bore yma, ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. O, Arglwydd, diolch am y fraint sydd gyda ni. Diolch bod ni'n gallu troi nawr at y gair sydd yn wirionedd, bod ni'n gallu ymddiried yn y gair. Gen I diolch I ti yn fwy na dim am y gair, am yr Arglwydd Iesu Grist ei hun, ac am y gobaith sydd ynddo fe, o Arglwydd, a wneud I unwaith eto, ei ddyrchafu fe, a wneud I roi cepolwg yn ei heno nawr, o ogoniant ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Grist. Ni'n gwybod Arglwydd rhyw ddiwrnod, byddwn ni yn ei weld wyneb yn wyneb, ond o ar I ni gael gepolwg yno fe heno, trwy y gair a trwy waith yr ysbryd glân. Arglwydd ni gyd mewn sefyllfa gwahanol, mae'r plant yn wahanol iawn I anghenion y rhai hynna yma. Ond diolch Arglwydd I ti allu siarad a bob un ohono ni yn ôl yr angen trwy yr ysbryd glân a thrwy dy air. O Arglwydd, gweddior I ti ymwneud â ni gogoniant Iesu Grist. Clew ni nawr a derbyn i'n diolch, helpa I ni da ddoli di gorau gallwn ni, am fod ni'n gofyn pob peth yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, un o anogaethau cyson y salmydd yw cenwch i'r arglwydd. Ac fel arfer wedyn ni, mae'r salm yn mynd mlaen I ddweud wrthon ni pam a weithiau sut ddylen ni ganmol a chanu i'r arglwydd. Mae'r emyn yma yn annog ni cenwch i'r arglwydd. Mae'n rhoi reswm hefyd i'r ein hymwared ni yw fod gwaredigaeth Duw yn un reswm mawr dros I ganmol a'i glodfori. I
Wel, i ni mynd yn ôl i'r llythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid. Thessaloniaid yr ail benod, ac wnaethon ni orffen gyda'r adnod yma'r bore yma. Wnaethon ni ddechrau hyn o adnod 13, ac wedyn ni'n darllen i fewn i'r drydydd benod. A rydym ni'n diolch i Dduw yn ddibaid ar gyfrif hyn hefyd, eich bod chwi wrth dderbyn gair Duw fel y clywsoch ef gennym ni wedi ei groesawu, nid fel gair dynol, ond fel yr hyn ydyw mewn gwirionedd, sef gair Duw, sydd hefyd ar waith yno chwi sy'n gredinwyr. Oherwydd daethoch chwi gyfeillion i efelychu eglwysu Duw yng Nghrist Iesu sydd yn Judea. Oherwydd yr ydych chwi wedi dioddef yr un pethau yn union, oddi ar law eich cydwladwyr ac y maint hwythau oddi ar law yr Iddewon. Yr rhai a laddodd yr arglwydd Iesu a hefyd y proffwydi ac anherludiodd ni. Nid ydynt yn boddhau Duw ac y maint yn eliniaethus i bawb, gan ei bod yn ein rwystro ni rag llefaru i'r cenhedloedd mwyn iddynt gael eu hachub. Felly, y maint bob amser yn cyflenwi mesur eu pechodau, ond y mae'r digofaint wedi dod arnynt o'r diwedd. Pan oeddem ni gyfeillion wedi ein gwneud yn amddifad, o'r colli chwi dros ychydig amser o ran golwg, ond nid o ran y galon, aethom yn fwy eiddgar ac yn angerddol ein dymuniad am eich gweld. Oherwydd buom yn awyddus i ddod atoch, mae fi, Paul, dro ar ôl tro, ond rwystrodd Satan ni. Canis pwy yw ein gobaith a'n llawenydd, a'r goron, yr ymffrostiwn ynddi, ger bron ein harglwydd Iesu ar ei ddyfodiad. Pwy, ond chwi eich hunan. Ie, chwi yw ein gogoniant a'n llawenydd. Felly, pam na allem ymgynnal yn hwy, buom yn fodlon aros yn Athen, ar ein pen ein hunan, ac anfon Timotheus ein brawd a chydweithiwr Duw yn efengil Crist, i'ch cadarnhau a'ch calonogi chwi yn eich ffydd, rhag i neb eich siglo yn y gorthrymderau hyn. Oherwydd fe wyddoch chi eich hunan, mae i hyn yr arfaethwyd ni, yn wir pan oeddem gyda chwi, rhag fy negasom i chwi, y byddai i ni ddioddef gorthrymder, ac felly y bu, fel y gwyddoch. Am hynny, gan a allwn ymgynnal yn hwy, mi anfonais i gael gwybod am eich ffydd chwi, rhag ofn i'r temptiwr rwsut fod wedi eich temptio ac i'n llafur ni fynd yn ofer. Ond y mae Timotheus newydd ddod atom o ddiwrthych a roi newyddion da i ni ynglyn â'ch ffydd a'ch cariad chi. Y mae'n dweud fod gennych goffa da amdanom bob amser, a'ch bod yn heraethu cymaint y mae'n gweld ni ac yr ydymninau am eich gweld chwi. Am hynny gyfeillion, cawsant ni yn ein holl angen a'n gorthrymder, ein calonogi ynglyn â chwi ar gyfrif eich ffydd, oherwydd os ydych chwi yn awr yn sefyll yn gadarn yn yr arglwydd, y mae hynny'n rhoi bywyd i ni. Pa ddiolch allwn ni dalu i Dduw amdano chi, am yr holl lawenydd yr ydym yn ei deimlo o'ch plegyd ger bron ein Duw. Yr ydym yn deiseb yn angerddol nos a dydd am gael gweld eich wyneb a chyflenwi diffygion eich ffydd. Bydded un Duw a'n tad ei hun, a'n harglwydd Iesu Grist, gyfeirio ein ffordd atoch. A chwythau, bydded i'r arglwydd beri i chwi gynyddu a ragori mewn cariad tuag at eich gilydd,
a thuag at bawb, fel yr ydym ni tuag at o chwi, i gadarnhau eich calonnau, fel y byddwch yn ddifau mewn sancteiddrwydd, ger bron ein Duw a'n tad, yn y fodiad ein harglwydd Iesu Grist, gyda'i holl saint. Amen. Mae'n ni'n darllen hwnna gytre yn ystod yr wythnos a'n arfer i yw darllen yn yr hen gyfieithad, y cyfieithad yma, Bible.net, ac ambell i iaith arall, Saesneg yw'r unig un dwi'n deall yn iawn. Oedd na rhywbeth yn yr adran yma, oedd yn dod â gair Saesneg i'n feddwl i pulsating. Mae calon yr apostol gyda'r bobl yma, ac mae calon nhw gyda fe. Oedd na ryw gyd-gyfarfyddiad hyfryd wrth yn nhw glywed, wrth y ffrind annwyl yr apostol. Wel, i ni'n diolch i Dduw am ei air. Gofyn, mae'r emyn nesaf yn wir gwahodd, pledio hyd yn oed, tyrd atom. Ac dyma thema yr emyn, ei godwn ni i ganu. Wel, gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch o arglwydd am y fraint, yn wir y fraint ar uchel ein bod ni yn cael dy wahodd di i ddod atom ni, tyrd atom. Tyrd atom yn yr ysbryd glân, tyrd atom yn y gair. Do arglwydd i ni'n diolch fod dy ddymuniad di i'n cael ni yn agos yn fwy byth na'n dymuniad ni i fod gyda ti. Ni'n diolch am dy ddymuniad di i geisio ac i gadw yr rhai colledig. I ni'n diolch o arglwydd am
y dyfais fawr dragwyddol fi ar waith i gynllunio y fath iachawdwriaeth. Ac yn ni'n diolch am y fath ffordd y wnaeth yr arglwydd Iesu gyflawni y bwriadau hynny i gyd. Ac yn ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu trwy'r ysbryd glân yn cymhwyso o hyd ac o hyd, o ddydd i ddydd yn wir, o awr i awr, yn cymhwyso y cyfan un heneidiau tlawd ni. I ni'n diolch heno o arglwydd, ein bod ni mewn byd le mae yna dal i fod harddwch, ac i ni wedi cydnabod heno, ti yw awdur, pob harddwch, ti yw'r lluniwr mawr, ti yw'r artist fel petai, tragwyddol, ac i ni'n diolch o arglwydd fod lliwiau a synau a siap hyd yn oed, mynyddoedd a bryniau, coed, cyfan o'n cwmpas ni yn datgan dy ogoniant di yn y cread. Ond i ni'n diolch o arglwydd fod dwyfol ras yn ragori ar y cyfan, fod yna brydferthwch a harddwch ac ysblander ac ogoniant mwy hyd yn oed yn yr hefn, yr iachawdwriaeth grasol yr wyt ti wedi roi i ni yn Iesu Grist, o olwg i ni heno eto ar yr un sydd yn llanw pob gras, yn wir yr un sydd yn ras i gyd ac yn drigaredd i gyd, yr arglwydd Iesu Grist. O amweld yr Iesu, dyma'n dymuniad mawr ni heno, ac i ni'n gwyddio felly y bydde di'n tynnu ni ac yn dod yn ni, yn agos at yr arglwydd Iesu. Ac yno byddwn ni'n profi hyd yn oed heno yn yr oedfa yma, tra bod sŵn ac yn wir synau aflafar y byd yma yn tyrannu weithiau o'n cwmpas ni. Y bydd na dywelwch, bydd na heddwch a thangnefedd wrth draed yr Iesu. Ac y byddwn ni o arglwydd yn teimlo ac yn ymdeimlo yn ein calonnau a'n hyneidiau ni, bod yn agos at yr arglwydd Iesu i wir, yn wir o arglwydd yn byr gymdeithas o arglwydd. Gwna'r pethau hynny i ni heno, pethau ni allwn ni wneud dros o'n ni'n hunain ac eraill weithiau, ond y gallu di wneud ar y gori hyd yn oed, ar y cyfan. I ni'n gwyddio dros yn gilydd eto, i ti'n yn adnabod ni yn well nag yn ni'n nabod yn hunain ac eraill o'n cwmpas, ac i ni'n gwyddio felly lle mae yna feichiau, lle mae yna ofidiau, lle mae yna ofalon, treialon, ac o arglwydd lle mae yna frwydrau o arglwydd. I ni'n ymwybodol bod ni mewn brwydr ysbrydol o arglwydd. I ni'n gwyddio y byddi di'n rhoi help i ni heno i daflu fel petai, i daflu'r cyfan ar Iesu Grist ac i bwyso ar ei fraich ef. Ac ni'n diolch am yr addewid fydd mae yn dal y pwysau i gyd. I ni'n gwyddio nawr y byddi di yn siarad eto, ni'n diolch am y gair, ac ni'n diolch dyma'r gair sydd yn mynd allan o arglwydd dros y byd, ac ni'n diolch i ti o arglwydd, fod ti'n siarad, fod ti yn datgan dy fwriadau'n glir i fyd colledig. I ni'n diolch i ti am y gwaith sydd yn digwydd o arglwydd yn mannau o'r byd, le fydden ni'n disgwyl fydden yna stop ar dy waith di, oherwydd rhyfel, oherwydd trais, oherwydd newyn. Ond o arglwydd, i ti weithiau yn gweithio ar y cefnlen mwyaf dyrys a thywyll. I ni'n gwyddio heno, bydde di gyda Cristnogion Wcrain. I ni wedi bod yn diolch am gwaith y gwersylloedd, yr haf yma, yn y wlad yma, ac yn diolch am lwyddiant, a diolch bod nifer wedi dod i gredu, bod nifer wedi cael i cryfhau yn y ffydd, ac o arglwydd dyna hefyd y dystiolaeth sydd yn dod o arglwydd o Wcrain, fod pob gwersyll
wedi cael bendith. Yn wir, cafwyd trafferthion eto mewn cael, digon o le, digon o fwyd, digon o swyddogion i redig y gwersylloedd, cymaint oedd y galw amdanynt, ac o arglwydd i ni'n gweddio am y cannoedd felly fuodd yn y gwersylloedd yna. Rai hyd yn oed yn digon agos i glywed y bwled a'r bom a'r drôn uwchlaw. O arglwydd, i ni'n diolch fod ti wedi cadw nhw'n saff, ac fod rai yna hefyd wedi dod i gredu ac wedi ymroi, ac fod yr eglwysu dim ond yn y mis yma, diwedd y mis diwetha, wedi gweld cynnydd yn ei oedfawon, plant a phobl ifanc yn dod â'i rieni, yn dod o arglwydd ar rhai eraill i'r capel. O arglwydd, bendithiad y waith. Ni'n meddwl eto am man eraill yn y byd, lle mae'n anodd ac yn ddyrus. O arglwydd, i ni'n gweddio fydd y di yn wir, yn arglwydd y goleuni, yn arwain ac yn diogelu dy blant. I ni'n diolch i ti o arglwydd am y gwaith yn y cynadleddau fi o'n ni ynddo. Ni'n diolch i ti am ffyddlondeb dyweision yn y ddwy gynhadledd yn Aberystwyth. Ac i ni'n gweddio nawr y bydd rai a gafodd i annog a'i rai a gafodd o arglwydd gweld Iesu Grist felly am y tro cyntaf fel gwaredwr. Bydd y waith di'n parhau, bendithiad y waith. I ni'n meddwl o arglwydd am y gwaith ymryn y groes, ac yn diolch i ti am helpu ac arwain Steve a Deb Davies a'r tîm, y tîmoedd fi oedd yn gweini yna. Ac nawr o arglwydd yr wythnos yma wrth i fechgyn, dynion, mynd i'r cwrs diwynyddol mwyn hyfforddi yn y gair, bydde ni'n bendithio o arglwydd. Darlithwyr yn bendithio y dynion fydd yna, bydden nhw'n cael eu cymhwyso, bydden nhw'n cael cymdeithas da gyda'i gilydd, ac bydd yr ymdeimlad o alwad i dy waith di yn dyfnhau yn eu calonnau nhw. O arglwydd, gwrando'n gweddi ni. I ni'n dod eto ac yn gwybod o arglwydd mai amherffaith iawn i ni, amherffaith yw y gofyn i ni'n neud nawr mewn gweddi, ond i ni'n diolch bod ti yn rhagori ar ein deisifiadau ni. Wrth i ni ofyn am fyddaiant, wrth i ni ofyn am drigaredd, wrth i ni ofyn am sicrwydd ffydd eto. O arglwydd, i ti'n roi ac yn roi ac yn roi drychefn. I ni'n diolch am dy haelioni mawr di yn Iesu Grist ac i ti, Duw y Tad, Duw y Mab, Duw yr Ysbryd Glân, o'r clod a'r gogoniant. Amen. Wel, o'n i'n sôn y bore yma am bwysigrwydd y gair, y gweinidogaeth y gair, ac mae'r emyn yma'n atgoffa ni. Mae dod i ni i glywed llais arglwydd, tyrd a llefara di.
Wel, gofynodd gweinidog unwaith yw gynulleidfa, beth yw pris neu'r gost i ddod yn Gristion? A the oedi a disgwyl ateb wrth y gynulleidfa. Ac oedd yn ddiolchgar bod yna un wraig wastad yn mynd i ateb, cwestiwn i gweinidog, dim. Dim byd, dwi'n yn costi dim i ddod yn Gristion. A the gweinidog ymlaen i ofyn cwestiwn arall, ond beth yw pris y gost i barhau i fod yn Gristion? Ac nath y wraig yma gweiddi allan eto popeth. Popeth. Mae Iesu Grist yn dweud wrth i ddisgyblion, os mynd neb ddyfod ar fy ôl i, rhaid iddo fe ymwadu ag ef ei hun a chodi'r groes am canlyn ni. Oherwydd pwy bynnag a fe'n gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwy ni fe'i caiff. Wedyn ni, ar y noson, cyn iddo fynd yn gyntaf i Gethsemane ac wedyn ni ymlaen i'r groes, mae'r arglwydd Iesu Grist yn casglu i ddisgyblion ato ac yn edrych arnyn nhw ac yn dweud yn onest wrthyn nhw, yn y byd fe gewch gorthrymder. Mae rhyw fath o addewid i chi mynd i gael gorthrymderau. Mae Paul yn cadarnhau y neidiau disgyblion cynnar ac yn ei hannog nhw i lynu wrth y ffydd. Ac yn y ffordd yma, mae'n gwneud trwy lawer o gyfyngderau a rydym i fynd i mewn i deyrnas ddew. Fe ddywedodd gweinidog yn Wcrain yn ddiweddar. Mae'n biti bod ni ddim wedi cael mwy o seminarau a mwy o bregethau i'n paratoi ni am ryfel. Siwr ydych chi'n paratoi eich cynulleidfa i fynd i sefyllfa ryfel? Siwr ydych chi'n paratoi eich hunan wrth feddwl am dioddefaint? Ar ddechrau'r benod yma, mae Paul yn sôn yn diwe am dioddefaint. Mae'n sôn am sarhad. Mae'n sôn am brwydr caled. Dyma'r geiriau, dyma'r geirfa dechrau'r benod yma. Wedyn ni eto yn adnod 15. Mae'n dangos y cysylltiad rhwng derbyn y gair, yr hyn fi o'n i'n meddwl amdano y bore yma, ac wedyn dioddef oherwydd hynny. I chi'n derbyn y gair yn llawen ac eto mae yna broblemau yn dod i chi oherwydd hynny. Felly, dyna beth ni feddwl amdano hyn oherwydd dyna thema fawr yr adran yma yw dioddefaint. Nawr, mae rhaid prysuro i ddweud a phwysleisio ac esbonio fod yna gwahanol fath o ddioddefaint yn digwydd y mywyd y Cristion ar adegau gwahanol, cyfnodau gwahanol. Weithiau mae'n haf arnom, weithiau mae'n gynheuaf, mae'r hydref wedi dod. Wedyn ni mae'n wanwyn ac yn haf yn y bywyd ysbrydol. Ond dioddefaint penodol mae Paul yn sôn amdano yn y fan hyn. Dioddefaint neilltuol oherwydd bod y Thessaloniaid wedi dod yn Gristnogion. Mae Paul yn mynegu tro ar ôl tro yn yr adran yma i gariad at y saint yn Thessalonica. Mae'n datgan hynny i hoffter, i anwyldeb tuag atyn nhw. Roedd yn awyddus i fynd atyn nhw a gweld a rhannu cymdeithas. Roedd nhw hefyd yn hiraethu am weld i hen ffrind yr apostol. Ac felly yn y gap yna, mae gofid a chonsern ganddo. Mae wedi clywed yn wir, roedd e'n dist yn doedd i'r dioddefaint cynnar yna gawson nhw wrth fynd i Thessalonica. Felly rwy'n danfon Timotheus ein brawd yn chydweithiwr ffyddlon yn yr Efengil ato chi, i'ch cadarnhau a'ch calonogi chwi yn eich ffydd, rhag i neb gael eich siglo yn y gorthrymderau. Mae'r gorthrymder yn digwydd, gewn ni weld
mewn munud, pam a sut, ond dymuniad yr apostol yw eisiau chi aros yn gryf. Yn wyneb y storm yma, eisiau chi aros yn gryf. Wel, y tri peth cyflym heno, i ni wedi dechrau cyffwrdd ar y cyntaf, reality. Reality dioddefaint. I ni wedi nodi geiriau Iesu Grist, ac maen nhw'n cael eu pwysleisio yn yr adran yma. Dioddefaint, gwaradwydd, straen, conflict, gwrthdaro oherwydd yr efengil. Adnod 3 a 4 yn cael yn tanlinellu hyn. Fe wyddwch eich hunan. Mae i hyn yr arfaethwyd ni. Yn wir, pan oeddem gyda chwi, rhag fy negasom i chwi, y bydde i ni dioddef gorthrymder ac felly y bu fel y gwyddoch. Felly mae'r reality yma, mae yna ddau beth amdano fe, mae wedi cael ei ragfynegu. Chymod, dylech chi ddim bod yn synnu, i ni wedi dweud wrthoch chi, fe ddwedwn ni wrthoch chi, ac wedyn ni y syniad ryfeddol yma, yn wir, mae'n ddiwynyddiaeth ar uchel, yn dywe, arfaethwyd. Nid trwy hap a damwen, nid syniad o ffawd sydd yn gyrru Paul ymlaen, ond mae'r gair arfaethu'n digwydd. Dyma'r reality, mae e yn yr arfaeth. Mae'n debyg oedd na ymadrodd blynyddoedd nôl pan oedd rhywbeth yn digwydd y mywyd rai o'r Cresnogion yma yng Nghymru. Mae yn yr arfaeth, mae eisiau chi boeni, mae i gyd yn yr arfaeth, mae yn y plan, mae yn y cynllun. Wel, mae Paul yn onest yn dweud wrth gyflwyno'r efengil iddyn nhw. Fel wedi dweud, allai fe byth anghofio, disgrifiad Luc, actau 17 o'r ymweliad cyntaf. Ac rwy'n mynd i ddarllen yr adnodau cael yn atgoffa ni. Ond cenfigenodd, dyma graidd y peth, cenfigen yr Iddewon, ac wedi cael gafel ar ei dihirod o blith segurwyr y sgwar a'i casglu'n dorf, dechrau asant greu terfysg yn y ddinas. Mae yna ymadrodd yn dywe. Dwi'n gwybod dim yn bersonol am y peth, ond labour pains. Chi ar geni, chi grangedd wedi bod yn ddewr iawn, ac mae'r poenau yma. Wel, pan gafodd yr eglwys i geni, oedd na boenau mawr. Oedd na boen i'w deimlo. Ymosod asant ar di Jason, a cheisio dod a Paul a Silas allan ger bron y dinasyddion, wedi methu dod o hyd iddynt, hwy llysgasant. Chi'n meddwl, beth sydd bod? Wel, mae wedi dod yn Gristion. So, mae gyfle i wneud rhywbeth trwg iddo fe. A rai credinwyr, Jason a rai credinwyr o flaen llywodraethwyr y ddinas gan weiddi. Mae aflonyddwyr yr ymerodraeth wedi dod yma hefyd. Mae Jason wedi rhoi croeso iddynt. Mae'r bobl hyn i gyd yn troseddu yn erbyn yr odiniadau, Cesar, trwy ddweud. Fod brenin arall, maen nhw'n meddwl fod rhoi gwrthryfel mawr, cymdeithasol, gwleidyddol, politicaidd wedi dechrau. Wel, mae'n dod yn Gristnogion, maen nhw. Ond dyma'r cynnwrf, dyma'r reality y dioddefaint. Arfaethwyd. Nawr, yn yr arfaeth, i ni'n gweld rhyw legacy mawr yn dyn ni. Nid yma'r tro cynta i blant yr arglwydd gael i dod ar draws gwrthwynebiad. Mae'r gwrthwynebiad yn ymestyn yn ôl, fel gewn ni weld nes ymlaen yn y pregeth, mae'n ymestyn yn ôl i Eden. Mae'n mynd mor nôl, mae'n hen. I ni'n gallu dweud yn ysgam weithiau, os dim byd yn newydd. Wel, allwch chi ddweud hyn am gwrthwynebiad, os dim byd yn newydd yn y gwrthwynebiad hyn. Meddai un esboniwr o Raifft i Babylon, o Amalek i Philistia, o Bethlem i Nazareth, a nawr yma yn yr ymerodraeth fawr Rufeinig, mae reality dioddefaint yn digwydd. Mae Paul yn sôn yn diwedd. Mae'r proffwydi o'n blaen ni. Mae'r saint o'n blaen ni. Maen nhw gyd wedi i wynebu fe. Mae rai o
Cewr i'r ffydd, Moses i'r Aifft, ac Daniel i Babylon, ac yn y blaen. Mae'r ail salm yn crynhoi y reality yma yn diwedd, yn yr adnod gyntaf. Pam y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r bobloedd yn cynllwyn yn ofer. Y mae brenhinoedd y ddeiar yn barod a'r llywodraethwyr yn ymgynghori a'i gilydd yn erbyn yr arglwydd a'i eneiniog. Mae yna ryw linyn, nid air, mae yna ryw linyn tywyll, drwg, trwy hanes. Yr bobloedd, brenhinoedd yn eu plith nhw yn dod at ei gilydd ac maen nhw yn erbyn yr arglwydd. Gadewch i ni ddryllio ei rwymau, taflu ymaith ei reffynau. Yna fel nhw'n gweld Cristnogaeth. Dod i'ch hun mewn llyffethau, dod i'ch hun mewn cadwyni fan hyn. Ni eisiau bod yn rydd, ond mae Duw yn caethiwon i, Duw fel na, cil a chas yw e. Wel, mae'n mynd yn ôl ac yn ôl ac yn ôl ymhellach. Ac eto, glynwch wrth y gair yma, arfaethwyd. Arfaethwyd. Mae pob peth drwg, mae pob peth tywyll. Dyw ddim o'i blaid e, ond mae Duw yn gadael iddo fe ddigwydd. Nawr, dwi ddim yn deall hyn i gyd, ond mae hyn yn dod, arfaethwyd. Medde Thomas Charles, mae e'n ddryswch, mae e'n ddyrus, mae e'n ddirgel, mae e'n dywyll, ond mae'n arfaeth Duw. Mae e yn y cynllun, mae yn y plan. A'r syndod yw, a'r siom weithiau, a'r baich yw bod e'n dod wrth y rai agosau ato chi. Ath Iesu Grist yn dod i Nazareth ac yno o'i deulu ei hun. Gafodd ei weld gwrthodiad. Mae'r bobl yma, yr Iddewon, yn Judea, a rai yn Thessalonica, nid dod â byddin gwrthwynebiad i fewn nath y Thessaloniad, ond o'i plith i hunan. Mae'n rhyfedd yn dweud, yn eich teulu chi, yn eich ysgol chi, yn eich lle gwaith chi, yn eich gwlad chi. Maen nhw'n siarad yr un iaith â chi, ond maen nhw'n wrthwynebus. I'n cofio gweinidog pan oedd na ymrafael yn 70au hwyr, dechrau'r 80au am cydweithio fel Cristnogion Cymru i Grist, ac fe gyrhaeddodd y ddadl yn gyhoeddus ar y telebox. Ac un gweinidog fyna'n cael ei siomi bod gweinidog o'r un enwad yn credu bod nhw wedi cael ei ordeinio yr un cyfnod yn gwrthwynebu ac yn gwatgwar ac yn cilwennu. Ac wel, mae'n dod yn real iawn yn dweud. Yr un teulu, yr un sefydliad Cristnogol hyd yn oed. Grandewch eto ar yr arglwydd Iesu Grist. Os yw'r byd yn eich casau chwi, fe wyddwch ei fod yn fy ngasau i o'ch blaen chwi. Pe bai chi yn perthyn i'r byd, byddai'r byd yn caru'r eiddo ei hun, ond gan nad ydych yn perthyn i'r byd, oherwydd i mi eich dewis chwi allan o'r byd, y mae'r byd yn eich casau chi. Mae'n air cryf yn dweud. Maen nhw'n eich casau chwi. Cofiwch y gair a ddywedais i wrthych. Nid yw'r unrhyw was yn fwy na'i feistr. Os erlyd iasant fi, fe'ch erlydiant chwythau. Os cadwasant fy ngair i, fe gadwant yr eiddo chwythau. Fe wnant hyn oll i chwi o achos fy enw i. Am nad ydynt yn adnabod yr hwn am hanfonodd i. Mae'n reality. A dyna pam mae yna alwad arno yma yn yr ysgrythyr i fod yn ddewr. Bydd yn wrol yw galwad yr ysgrythyr i bob credadyn. Yn ddewr ac yn ddigyfaddawd yn y ffydd. Wel, reality. Ond, i ni wedi cyffwrdd â hyn, ond i fynd bach yn ddyfnach yn ail,
Beth yw'r resymau dros y dioddefaint? Wel, fi wedi nodi rai ohonyn nhw gylyniaeth yn erbyn Duw. Mae hwnna yna. Mae'r byd yn erbyn Duw. Y naturiol, dwi yn erbyn Duw. Y cnawd, y meddwl, y corff, yr enaid, y ffordd o'n byw. Mae yna rhyw elyniaeth cas drwg ym mhob un ohono ni. Pobl geliniaethus yn Thessalonica, cyd ddinasyddwyr i ddewig a groegedd. Pechod geliniaethus dyn yw un o'r resymau mwyaf dros yr erlyd a'r dioddefaint poenus. Ond, rwy am ffocysu heno ar un peth arall. Dwy waith yn yr adran yma, mae Paul yn mynd â ni y tu ôl i'r llen fel petai. Ac yn dangos i ni fod na nid jyst rhyw nerth a rhyw ddylanwadau drwg, ond mae yna un drwg. Mae yna un sydd yn cynllwynio ac yn cyfarwyddo'r drygioni i gyd. Bio yn adnod 2, adnod 18, penod 2. Bio yn awyddus i ddod atoch, mae fi, Paul, dro ar ôl tro, ond rwystrodd Satan ni. Dwi ddim yn dweud sut, ond dyma'i argyhoeddiad glir. Roedd na rhywun yn ei wrthwynebu fe rhag dod. Penod 3, adnod 5. Am hynny, gan na allwn ymgynnal yn hwy, mi anfonas i gael gwybod am eich ffydd rwy rhag ofni'r temptiwr. Satan, yr un drwg, y temptiwr, o'r dechrau hyd heddiw. Y temptiwr eich rwystro mewn unrhyw ffordd. Ac un o'r ffyrdd mae'r temptiwr yn rwystro yw erledigaeth a dioddefaint. Mae Paul mwy nag unwaith. Mae'n sôn yn y fan hyn. Yn sôn am y bywyd Cristnogol fel brwydyr. I ni'n brwydro. Dwi'n newydd dweud yn erbyn y cnawd, yn erbyn y byd, a nawr mae'r diafol yn arwain y cyfan. I ni wedi cael cyfres yn ddiweddar yn do, seiliedig ar Effesied 6. Ymgryfhewch, medde Paul wrth eglwys Ephesus. Ymgryfhewch yn yr arglwydd, yn nerth i allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw. Pam? Wel, mwyn i chi sefyll yn gadarn. Ia, ond pam? Cynllwynion diafol. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond tywysogaethau, awdurdodau, llywodraethwyr, tywyllwch y byd hwn, ffwerau ysbrydol drigionus yn efolion leoedd. Nawr, nid dymuniad Paul oedd roi rhyw ofn a sioc i'r darllenwyr. Os chi'n darllen yr adnodau yna, chi yn tynnu'r gwynt yma, boes bach. Wel, dim cerddorfa, mae cerddorfa fel arfer yn neud sŵn neis, ond mae'r gabolfa yma o pwerau drwg a'r diafol i hun. Felly nid ar chwarae bach mae dod na bod yn Gristion. Wedyn ni yn llyfr datguddiad, wel eto, ystyr datguddiad yw tynnu'r llen yn ôl, datguddio. Tynnu'r llen yn ôl, y 12fed bennod, mae yna ddisgrifiad dramatig o wraig yn geni plentyn a draig, ffyrnig yn ceisio lladd a difa'r plentyn, ond heb lwyddo, ond adnod ola datguddiad 12 yw hyn, lludiodd y ddraig wrth y wraig. Aeth ymaith i'r yfela yn erbyn gweddill ei phlantu. Os na gaf i'r wraig a'i gael ei phlantu. Gweddill ei phlantu, y rai sy'n cadw gorchmynion Duw ac yn glynu wrth dystiolaeth yr Iesu. A dyma, tystiolaeth y Beibl, dyma pam fod trafferth, trybini, trallod yn gwynebu ni. Dyma pam bod dioddefaint ac erledigaeth yn dod. Ond, eto, arfaethwyd y cyfan gan Dduw, mae'n cyniatau pob symudiad o eiddo Satan, ond
mae e ar gadwyn. Os o'ch chi'n gweld llew yn dod ato chi yn yr hen fyd, y gobeith penna oedd bod y llew yna ar gadwyn. Dim ond hyd yma, dim ond mor bell oedd y llew yn cael dod. Ond, mae yna frwydr, mae yna reality i'r frwydr, mae yna reswm dros y brwydr yma. A byddwn ni'n eich annog chi i fynd nôl i glywed eto pregethau ein gweinidog ar y frwydr. Ond, mae yna drydydd pwynt. Fod dioddefaint yn reality, fod yna resymau, cas, drwg, dros y dioddefaint, yn y dioddef mae yna ragoriaethau ar unweddau. Reality, resymau, ond ragoriaethau ar unweddau. Nawr, mae'n swnio'n rhyfedd yn dweud. Ydych chi'n dweud fod yna bethau da? Ydych chi'n dweud fod yna ragoriaeth, fod yna rinweddau yn y dioddef yma? A all unrhyw beth da ddod o ddioddefaint, gwrthwynebiad, ffyrnig a chas? Wel, i ni'n sylwi ar nifer ohonyn nhw yn yr adran yma. Yn wir, maen nhw'n brythio'r adran i gyd. I ni eisoes wedi sôn am gariad a chonsyrn yr apostol. Ac ydych chi'n meddwl bod i gariad a'i gornsyrnau yn fwy neu yn llai wrth glywed bod nhw'n dioddef? Na. Mae e siŵr fod yn awr yn ei caru nhw'n fwy ac yn ei edmygu nhw'n fwy. Yn wir, mae e'n dweud yn dweud, chi yw coron fy ngweinidogaeth. Pan rwy'n meddwl am holl bendithion yng ngweinidogaeth chi sy'n coroni'r cyfan. Ac mae'n gwybod, wrth gwrs, cyn iddo ysgrifennu'r llythyr, mae'n gwybod am hyn. Ac, ond yw e'n rhyfedd, mae'n ar fath beth yn yr ysgrythyr yn does a y cymdeithas i ddioddefiadau ef. Mae plant Iesu Grist yn dioddef. I ni'n cael yn atgoffa o hynny, jyst y bod pob di Mawrth, restr gwylio'r byd, lle mae dilynwyr Iesu yn dilyn y gost uchaf o fod yn Gristnogion. Ac o wythnos i wythnos, i ni'n mynd o wlad i wlad, i ni'n mynd o'r fan yma i'r fan arall yn y byd, ac ni'n darllen, ac mae nifer ohono ni'n timlo ac yn dweud ar weddi, wel, dyn ni ddim yn gwybod sut i weddio mae bobl yma, ni ddim yn adnabod nhw, ni ddim wedi cwrdd â nhw. Yr unig ffeithiau ni'n cael amdanyn nhw yw fod nhw'n credu ar y feddod, maen nhw'n dal i credu. Maen nhw'n rai ohonyn nhw, mae yna cyffyrddiadau yn rai o'r penodau neu'r colofnau. Mae rai yn marw dros y ffydd, maen nhw'n cael ei erlyd hyd y bedd. Ac un o'r pethau sydd yn sobri ni, ac eto'n dwy'n rhywbeth o'n edmygedd ni, wel. I ni'n ddim yn gallu cydymdeimlo dyn nhw yn y dioddefaint, ond ni wedi cael yn dwy'n mewn. Ac wrth gwrs, mae'r dioddefaint felly yn tynnu rhyw gariad. Mae'n tynnu rhyw edmygedd, mae'n tynnu ni i lefel o gymdeithas, wel, mae'r byd yn gwybod dim byd amdani. Maen nhw'n dioddef. Ac mae yna rhywbeth yn ni, wel, i ni'n cyddioddef, ond cyddioddef fod yn gysurus gytre, neu yn y cwrdd gweddi fan hyn, ond ar ôl i pob gwlad gael ei enwi, a pob sefyllfa cael ei ddwyn o'n flaen ni. Beth i ni'n neud wedyn ni? I ni'n gallu cofio amdanyn nhw mewn gweddi. Mae'r benod yma, drydydd benod, yn gorffen gyda gweddi. A mae yn rhyfedd weithiau, yn y storm, ac yn yr anhawster, ac yn y dioddefaint, i ni'n galw yn fwy ar yr arglwydd, i ni'n dweud weithiau, help arglwydd. I ni'n dweud, arglwydd, tyrd. Ond pan bod y gwasgfa yn dod, mae'r Cristnogion yma wedi gweiddi help. Maen nhw wedi gweiddi arglwydd. Mae ffydd nhw wedi cael i dyfnhau. Fel dwi'n dweud, mae e'n rhyfedd iawn. Paul yn sôn yn y fan hyn am yr unweddau
sydd yn cael ei arddangos yn y bobl yma. Gobaith, gogoniant, llawenydd, dyma'r geiriau sydd yn brythio yr adran yma. Nerth, cryfder ar ffydd chi. Ac os i'ch chi'n gryf, meddai Paul, beth sy'n digwydd i Paul? O, mae'n fyw. Yn i'w bottom line i Paul oedd, pa mor bynnag anodd oedd e ar Paul, roedd e'n waith i'r ein, ac felly mae Paul yn gallu mynd ymlaen, maen nhw'n mynd ymlaen, a fi ymlaen. Dwi ddim yn mynd i gefnu, dwi ddim yn mynd i troi yn ôl, meddai Paul. Yn wir, dwi'n dal eisiau dod ato chi. Rinweddau, nodweddion da y ffydd yn codi i'r ymyl. Mae Pedr yn dweud yn ei lythyr cyntaf yn sôn am breintiau a bendithion y saint. Na fel mae'n agor 1:4:1. Ond wedyn ni, mae'n dweud, yn wyneb hyn, yr holl bendithion, yr ydych yn gorfoleddu eich bod fe ddichon yn awr, yn profi blinder dros dro, dan amrywiol buddigoliaethau. Mae'n rhyfedd yn dweud. Mae bobl China di ffindo ffordd o roi'r sweet a'r sour, y sawrus a'r melys yn yr un plat, ar yr un plat neu yn yr un bowlen. Ac yn y fan hyn, mae yna bethau chwerw, mae yna bethau blin, ond mae yna pethau melys iawn hefyd. Mae hyn wedi digwydd, meddai Pedr, yr amrywiol brofedigaethau wedi digwydd, mwyn i ddilusrwydd eich ffydd chi, sy'n fwy gwerthfawr na'r air sy'n darfod. Ac mae hwnnw'n cael ei brofi trwy dan. Dyma beth sy'n digwydd. Mae Duw yn profi. Mae'r ffwrneisi wedi mynd yn boeth iawn. Ond y peth rhyfedd yw, pan bod y pethau brwnt a drwg ac cas yn codi'r pen, i sgimo nhw ffwrdd, a mae'r air yn dechrau disgleirio. Mae hwn, y cyfan, yn cael ei brofi trwy dan, i gael ei ymlygu mawl a gogoniant ac anrydedd i Iesu Grist. Mae yna rhywbeth, mae yna bethau, mae yna rinweddau, mae yna ragoriaethau yn cael ei datblygu trwy'r storm yma. Wel, nid fi na chi yw'r cyntaf, mae'r ysgrythyr i gyd, ond meddyliwch am rai o'n eminau mawr ni. Moelwyn Hughes, J.G. Moelwyn Hughes. Oeddwn ni'n deud wrth ffrind, J.G. Moelwyn Hughes, Blaen y Festiniog. Na, medde fe, Tangrisiau. Tangrisiau Blaen y Festiniog. Fe all mae'r storom fawr a'i grym, a ddaw ar pethau gorau i'm. Fe all mae drygau'r byd, a wna i'm henaid geisio'r pethau da. Neu, ni'n canu i ymynau hi, dwi'n gwybod pam bod fi ddim wedi dewis hwn hyn, ond geswn ni angryffus bore yma. Mae bod yn fyw, o fawr ryfeddod, o fewn ffwrneisi sydd mor boeth, ond mwy ryfedd, wedi myrhofi y dof i'r canol fel air coeth. Amser canu, diwrnod nithio, eto'n dawel heb ddim braw, y gŵr a fydd i mi'n ymgyddfa sydd ar wyntyll yn ei law. Mae'n ymwybodol, mae yn yr arfaeth. Blin yw mywyd gan elynion. Roedd yna gelynion y ffydd yn y 19th ganrif. A mae bod yn aml iawn. Fy amgylchu maint fel gwenyn o foreiddydd hyd brynhawn. Rhy ddarlun y rhyfedd yn dweud o gelynion y ffydd. Ac rai o'm ti fy hun yn benna yn blaenori effernol gad. Trwy gymorth gras yr wyf am bara i'r yfela hyd at waed. Mae di creu rhyw ddycnwch, mae di creu rhyw gwroldeb newydd yn yr emynyddes. Felly yn hytrach na diffodd, na'i lleihau yn ffydd ni, mae'n ffydd ni'n cael yn atgyfnerthu. Mae Paul yn cael ei galanogi yn dweud wrth glywed i chi'n dal i sefyll.
i chi'n dal i sefyll yn y ddrygyn. Ac wedi cydnabod ar ddiwedd adnod 10, bod eu ffydd nhw ddim yn gyflawn, dyn nhw ddim yn berffaith. Fel dwi'n dweud, mae'r benod yn cloi, mae'n mynd ati i weddio. Ac beth mae'n gweddio am y Cristnogion yma yw cynnydd cariad, cynnydd mewn cadernid, sancteiddrwydd, a beth sy'n sbardino'r cyfan? Pam bod y cyfan ni wedi sôn amdano'r bore yma, y cyfan ni'n sôn amdano heno. Pam bod y cyfan, a byddwn ni'n gweld rhyw dydd, mae gyd yn cyfri. Dyw e ddim yn wastraff. Dyw e ddim yn ofer. Mae'r capten yn dod yn ôl. Bydd y brwydro yn gorffen. Mae e'n sôn am ddyfodiad yr arglwydd Iesu a'r holl saint. Saint Thessalonica, Saint Ephesus, Saint Corinth, Saint Caerdydd. Bydd y saint i gyd yn cael ei casglu. Bydd yna ddiwedd ar bob golyniaeth, pob dioddef. A byddwn ni'n cael gweiddi buddugoliaeth dros y cyfan. O arglwydd ein Duw, cadw'n llyged ni. Ar y dydd mawr, y bydd Iesu Grist yn dod yn ôl, ac fe fydd yn diweddu pob golyniaeth cas. Fe fydd yn cael y gair ola. Yn wir, mae'r gair ola wedi i yngan ar y groes, gorffennwyd. Ac arglwydd i ni'n ymwybodol fod i'n cymhwyso y gwaith gorffenedig yna i'n calonau ni. Ond arglwydd i ni yn ymwybodol. I ni'n ymwybodol o wythnos i wythnos fel cynulleidfa o mannau yn y byd lle mae'r gelyn yn gas a mae'r gost o arglwydd, wel, mae rhai'n talu'r gost eithaf. Ond o arglwydd i ni'n diolch a mae'n dwy ni i gymdeithas y dioddefaint. Fi ysdi'n dioddef dy hun. Fi ysdi yn y ffwrnes. Fi ysdi yn y carchar. Fi ysdi yn y pydew. Ond o arglwydd, i ni'n diolch am dy fuddugoliaeth di. Ac i ni'n gweddio y byddwn ni'n profi, bod yn dioddefaint ni felly'n wahanol, ond byddwn ni'n profi rhywbeth o nerth y fuddugoliaeth, o rym yr arfaith sydd o'n plaid ni, o arglwydd, dy fod ti yn y stormydd o arglwydd, yr wyt ti yn dal ni yn dy law, ac o arglwydd i ti y bod diolch a'r clod. Amen. Wel, mae'r Cristion wedi gwneud a ddewid i ddilyn Iesu Grist, y Crist yma sydd yn dweud fel Paul y gwir onest wrthon ni. Ond gobeithio bydd yr emyn yna'n helpu ni heno i ymrwymo i fynd ymlaen. O Iesu mi addewais dy ddilyn drwy fy oes.
I ni yn gofyn o arglwydd y byddi di'n agos. Yn agos yng nghymdeithas yr ysbryd glân, yn agos yn dy gariad fel Duw y Tad, ac yn agos o arglwydd yng ngras ein harglwydd Iesu Grist. Amen.